Ofo alofa atu ma faatalofa atu i le maimoa mai foi Samoa i lenei itula o le aso. Ia, mai atu mauga tetele seia paia mauga iti, paia o Samoa i ona tulaga faalupe, ia aua si o tatou atunuu i ona tulaga paia ma mamalu masani. Paia faale-Talalelei, mamalu faale-atunuu, tainane foi malu faale-Malo. Faafetai i le Atua ua tauata o tauafiafi lenei foi aso, ta tonu le itula e 4 lenei foi aso Lulu. Feagai faiva ma tiute ma galuega ua maua ai le avanoa o le tatou polokalame faasolo lava lenei o le taimi o le Taitai o le Malo, ia ma le au tusitala a le tatou atunuu. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lau maimoa mai, po o fea lava o maua mai ai lenei faasilasilaga. Ia, viia le Atua e talitonu sa manuia mea uma i lenei aso, aemaise foi faiva alofilima. Faatalofa atu ai i le malu maualuga o Samoa i Samoa nei aemaise atunuu mamao. Faatalofa faapitoa atu foi i tatou aiga, ia uo ma e masani, malaga mai e asiasi mai si o tatou atunuu, po o a lava ia tulaga o le afifio mai ai, po o faalavelave, maliu, faaipoipoga, aso fanau, faatasiga faaleaiga, ia, welcome back home. Viia le Atua o lenei laolao taua tatou te feiloai ai. O le tatou polokalame masani lenei, faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou au tusitala, televise faasalalau, aemaise le alaleo faasalalau o le tatou Malo, tatou Savali ma le tatou Press Secretarial, ae pea le 2AP, tatou TV9 ia ma le tatou FM. Faatalofa atu ai. O le aso o lea faatoa maea le fono a le Kapeneta, fai ai foi nisi o faaiuga e tusa ai ma fonotaga a le tatou Kapeneta i aso Lulu uma o le vaiaso, ia, ma ua faatulaga ai nisi o mataupu ua faia i ai faaiuga e ala i le fonotaga i le aso. O le aso, ia, ua tatou molimau faatasi le faauma ai o le faatautoga o le filifilia aloaia o le Afioga ia Mauga Precious Chan, ia, e avea ma Loia Sili a le tatou Malo. Le aso sa faamautuina ai faiga faavae ina ia ogatusa ma fuafuaga a le tatou Malo. O loia uma o lo o faaaoga i le taimi lenei i Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, ua i ai faatalatalanoaga pasia aloaia i le aso, galulue faatasi ai ia le Komisi o le Aufaigaluega a le Malo ma le Tamaitai Loia Sili e tauaveina o latou tiute i totonu o le Loia Sili. Ua maea ona faatulaga le tusi totogi o lo o ua tapena i ai le Ofisa o le Loia Sili ina ia siitia maualuga le tulaga o aiaiga totogi, faiga faavae ma faamanuiaga o so o se loia e toe ulufale i totonu o le tatou Ofisa o le Loia Sili. Ua matauina tasi lenei, tulou lava, mataupu tuli tagata e le fia faigaluega ai se isi i le Ofisa o le Loia Sili ona o totogi sa faatulaga. Peitai ua i ai le talitonuga ia ma le maumaututu o le tatou Kapeneta, ua tatau ona faia le siitaga e sili atu nai lo le mea lea sa faigaluega ai fafo loia i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Le aso la, pasia aloaia ai le ave i fafo o le mataupu e talanoa faatasi ai ia le Afioga i le Loia Sili ma loia uma lea e i fafo o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo ma le Ofisa o le Tagata Faigaluega a le Malo e soalepule i le auala e toe faafoi uma ai auaunaga nei i lalo o le Loia Sili ina ia mafai ona faatino ma le atoatoa ma e lelei galuega faaloia latou te fautuaina le Ofisa o le Loia Sili. O le fautuaga lava lena i le Malo atoa o Samoa. Lona lua, ua pasia aloaia le 1.9 miliona 77,271 i taui mo aiga uma ma tagata taitoatasi sa faaleagaina a latou meatotino i le galu foi lea na oso faafuasei ia Aperila 1925. O lea ua taunuu i totonu o le Kapeneta le aiaiga e faatupe ai le tulaga o le $1,977,000 mo le taui mo itumalo uma na aafia. Peitai i le matau a le Kapeneta, e tatau ona aumai le lipoti atoatoa ina ia aua ne i i ai se itumalo e misi. Ma o lea na toe fautuaina ai le Matagaluega Punaoa Faalenatura e toe tuuina mai se lipoti aloaia e faauma ai le faatalatalanoaga o le mataupu lenei. A o le lipoti na aumai ia 1.9 miliona 77 afe. E tailaga tutusa le mataupu nei ma le mataupu lea sa tau faasoasoa ai le tupe 10 miliona mo le itumalo Safata ma Siumu, ona o le tulaga i le faamanuiaga mo tagatanuu uma i itumalo Safata 1 ma Safata 2 ma Siumu, ina ia taoto le agatonu i le ituaiga vaevaega o lo o gaoioi foi le Matagaluega o lo o ua faatulai ai le pulega atoa o le tatou Komiti Faapitoa lea mo le vaevaega lena. Faapena foi la le tulaga o le mataupu lenei, ma ua pasia le tulaga aloaia i le Kapeneta, tino i tupe pei ona ou fai atu 1.977 afe. Le aso foi na pasia aloaia e le Kapeneta le tulaga o le amata ona faatinoina o le galuega o le siitaga o totogi a le aufaigaluega uma a le Malo. Manatu le Kapeneta o le amataga lenei o lenei nofoaiga o lea o le a savali i le 5, 6 masina e tatau ona tapena le galuega vaaimamao, galuega lautele ma le galuega atoatoa ina ia gafataulimaina le tulaga o totogi mo le aufaigaluega uma a le Malo. Ua uma ona taatia i ai le ioega aloaia a le Kapeneta i le aso e o loa latou e tapena mai, aua e le tasi se itutino o le Malo. Tau ona aafia uma tagata uma i le faamoemoe lenei. I le tulaga foi lautele ona o le tasi lenei manulauti sa talanoa i ai le Faigamalo a o loloma le faiga palota, ia aua ne i toe i ai se totogi amata i lalo ifo o le $6 i le itula. O lea la ua amata ona tapena le isi faiga faavae lenei, sa tapena mai lava i le amataga i le mea na folafolaina ma tautino i le atunuu, tatou totogi amata e le tatau ona i lalo o le $6. Ae o lo o fai pea le feutagaiga i le taimi lenei ona o le vaai foi i le paleniina ona o le private sector. O lea foi e fetuunai ma fai le talatalanoaga, a o le mataupu na pasia aloaia i le aso, pasia le amata o le faatalanoaina. Pei ona i ai, ia, e leai lava se tagata faigaluega a le Malo e le manatu i siitaga. Fomai, teine tausisoifua, faiaoga, leoleo, matafaigaluega ma matafaioi eseese, tagata faigaluega togiaso, tagata faigaluega i totonu o Faalapotopotoga a le Malo ma mea uma. O la ua ave le ioega a le Kapeneta i le aso, tapena mai, na aumai loa lea o le lipoti i le mea e fetuunai ai le aufaigaluega a le Malo i tulaga lautele. O le aso foi, ia, na pasia aloaia e le Kapeneta le 18 miliona tesi ma le 5 o le One Government Grant. O le faamanuiaga lenei mo aoga uma lava a le tatou atunuu. Po o aoga a le lotu, po o aoga a Ekalesia, po o aoga a le Malo, po o aoga a Faalapotopotoga Tumaoti ma mea uma. Ua pasia le 18 miliona tesi ma le 5 e faaagaaga mo mea uma lava pei ona i ai le polokalame sa masani ona faasolo i tausaga uma. Lea sa maua ai le tali ona lea lava sa tuufesili foi nisi o tatou tusitala ona o nisi o aoga o lo o i ai manaoga tumau. O lea ua talia aloaia i le aso le tulaga lautele mo le faamoemoe lea. Pau lava le fetuunaiga o lea ua fai, o le Komiti o Aoga uma lea sa i ai Komiti o Aoga, o lea ua ave uma i lalo o le Fono Faavae, ina ia tasi le vaaiga, tasi le silasila, tasi le tilotilo, e gafa uma i lalo ma le Taitaifono. O le Taitaifono o Fono Faavae e control mai ai le tupe lea. Ua uma foi ona fai aiaiga i tulaga e gafataulimaina ai le i ai ma le pule aoga, ia, ma le Fono Faavae e tuu i ai ma le komiti lea sa masani ona i ai komiti aoga. E le toe i ai ni komiti foi e tuuese le komiti o aoga. O lea la i lalo le komiti o aoga, Fono Faavae uma lava e 51 a le atunuu. O lona uiga o aoga uma ia sa i ai komiti o aoga, o lea ua ave uma i lalo e tasi ai le auaunaga e fai ai le fuafuaga po o a mea e tutupu, e i ai le tatou 18 miliona lea tesi ma le 5. O a nisi mea faasili, o lea foi ua tapena le aulape ia ma faiga faavae o le poloketi miliona e fesoasoani. E fesoasoani pe a i ai nisi tupe e toe manaomia mo le faasologa o le faatinoina o mea faaleleia mo aoga. Pei ona silafia, ia, e tele ma anoanoai tatou polokalame lea e faasolo mo le lumanai. O lo o i ai tulaga o le tapenaina o le tatou fafaga fuaina, o le faaopoopoina o tatou aoga amata, faapolokalameina o le totogina o aoga amata, ia ma le faatulagaga o le teuteuina o le faaleleia atili o aoga. O lona uiga, o le tupe lea e $18 miliona tesi 500 afe, ia ma le fono faavae, o i ina e amata ai ona tapena isi faiga fou a le Malo o le a faatulaga mo le tausaga fou. Ona faataavili loa lea o tulaga e tapena ai a tatou auaunaga mo le taumamafa a alo ma fanau a le tatou atunuu. O le aso foi na pasia ai isi gasegase fou tuuina atu i le Malo o Initia i le vaiaso nei. E lava ona silafia e le i lalo ifo o le 5 gasegase o lo o faasolo pea le tulaga o le tapenaga o e le o mafai ona faia taotoga i Samoa nei. O lo o faasolo pea tulaga o le tatou auaunaga a le soifua maloloina ina ia mafai ona faatulai tulaga ia. Ua toe teuteu le tulaga o tatou galuega faavaitaimi. Asi lenei faafitauli tupu tele i nai a tatou alo ma fanau o lo o avatu i atunuu mamao. Ia, o lo o ua piki nisi o tatou liaison officers, fesoasoani i Niu Sila ma Ausetalia, ona ua faatuputeleina pea le tulaga o tatou alo ma fanau auina atu i fafo. A ua faataatia ai foi ma nisi o teuteuga o faiga faavae, ona o nei le itu, ua tele faafitauli ua tulai mai i tatou alo ma fanau ia auina atu i fafo. Tele soligatulafono o le ava, laau faasaina, amio mataga i atunuu mamao, ia, ma le tulaga lava ua aliae mai ai e ese ia tapenaga na saini ai konekarate i inei, ae ese galuega e o atu faatino i fafo. Ma ua tulai mai pea faafitauli, tulou lava, ia, ua tuu le toalua i inei ae fai le toalua fou i fafo. Ia, ma le anoanoai o le tele o faafitauli o lo o gafa ma nai o tatou aiga, aemaise foi Ekalesia ma Samoa i atunuu mamao o lo o taumafai o ifo e fesoasoani. A o lea ua faatulaga lava faiga faavae e tuu le filifiliga o tatou tagata i nuu ma itumalo. O le talitonuga faavae lena, a alu le tagata e ave i galuega faavaitaimi ae filifili mai e le itumalo, e i ai le puipuiga a le itumalo, e leai foi se isi e soona sii, po o se isi e alu le mafaufau mai o aua e i ai tua o patatua o mea nei. E i ai lava le agaga o le tatou liolio lena e puipui ai amioga le taupulea ma o atu ai i o ma mataga ai le atunuu ma tauvalea ai nuu ma afioaga. So ua tapena i le aso tulaga o le faamoemoe ina ia malupuipuia a tatou tagata faigaluega i fafo ma le tulaga o e tatau ona ave i le tulaga talafeagai ai. Ua tapena le tatou faiga palota laitiiti, le aso 27 o le masina lenei, Fepuali, o lea ua aloloma ai tatou faiga palota. Safata muamua ia ma Vaisigano 2. Ma ua tapena ai foi tulaga uma i tulaga masani e pei ona i ai le aso sa pasia ai e le Kapeneta le tino i tupe e faatino uma ai le tapenaga o le tatou faiga palota 100+ afe. Ia, atoa ai foi ma le faatupeina o le faiga palota tele lea na uma atu nei. O lea na faatoa faamaape uma atu nei taualumaga o le faasologa o mea uma pei ona i ai. O le aso foi sa talanoaina ai le faatalanoaina o le amataga o le tatou malae taalo tele i Tuanaimato, Sports Stadium tele, o lea ua tapena e sui ai le tatou Apia Park. Ua sau ia lipoti o le tatou Apia Park ua le toe sefe ia le malae lenei. Sa faavaeina mai le tausaga 1981. 81, 82, 83 amata le South Pacific Game lea na fai mai nei. O le tatou uluai taimi lena sa tatou host ai i le taaloga o le Vasa Pasefika 1983. Ia leaga sa ou siva ai i le taaloga lena. Sa fai e le matou aoga le siva a Fiti. Manatua ai na taimi. Peitai, saunoa le au inisinia ua le toe sefe le tatou Apia Park. O lona uiga ua tatau ona tapena se isi malae taalo tele mo le atunuu. O lo o faatalanoaina i le aso le 47 eka i Tuanaimato o le a fausia ai le isi a tatou malae taalo tele e le i lalo ifo o le 30,000 tagata maimoa. Fua lelei le malae ia atoa le malae lakapi, atoa foi ma le track e faaaoga e tamaiti ma tama aoga mo athletics ia ma isi taaloga uma, atoa ai ma isi malae faaleoleo e mafai ai ona tapena taaloga faava o Malo. Ma ua i luga nei o le agaga le tapenaga a le Matagaluega o Taaloga ia ma le Fiafiaga o Tagata e amata ai le tatou faamoemoe lenei. Ua i ai le tapenaga tausaga lenei e tapena ai ata, mea uma ma faasolo loa i se tatou paaga latou te lagolagoina le talosaga, ia a ua i ai nisi o tatou paaga masani. Sii mai o latou aao, latou te faatupeina uma le tatou faamoemoe lenei mo le tatou malae taalo. Ia, ua faasolo pea tapenaga o le tatou Tutoatasi, e lava ona silafia ua amata ona faamapue mai tulaga o tapenaga, logoina au e le au tapenaga o faigamea i le tai, ua 7 i le 8 tatou fautasi i Samoa lea ua tapena mo le tatou faamoemoe i le aso 1 o Iuni. Ua logoina foi au e 13 vaa o Tutuila e faamoemoe mo Tutuila lava ia i le latou tutoatasi i Aperila. Ia ua uma ona ave le tatou valaau, top 5. Ia o ai lava la le latou top 5 e aliae mai, ia o latou lena o le a tatou militino faatasi. Siamupini o Fautasi, ia siamupini o Kirikiti Samoa, ia e valaaulia ai foi ia Tutuila, Manua, Ausetalia, Niu Sila ma Amerika, lea ua maua mai le tulaga i le siamupini mai Hawaii. Tatala le avanoa e valaau faaaloalo atu aua le afio mai ma tala mai ao le tatou Liki Kirikiti Samoa. O lea foi ua faatulaga le Sevens a Malisi, ia ma isi foi taaloga taualoa ua uma ona tapena i ai le tatou faamoemoe. Ae ua amata tapenaga i le tulaga masani. O lea foi ua matau atu ua ta loa fonotaga a le aupepese uma Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ia, o le agaga ia maua le latou sao ia manuvao i nisi o tatou aufaipese ua leva ona pepese ai le atunuu i aso. O lo o fesootai ma le afioga i le foi sa tauavea le taleni musika i Niu Sila, le afioga ia Vili Elu. O ia lena o lo o faatalanoa le tulaga e aumai ai tatou tama fanau uma, ia ma i latou o lo o i ai le tomai atoatoa i tulaga o mea tau pesega. O le mataupu mulimuli o le mataupu i le tapenaga lava o le tatou poloketi $2 miliona. Autala ma le faaaloalo, ia, ona e i ai nisi o faasalalauga o lea ua agiga i le ea, ua matauina ai ua mau eseese ia le finagalo sa avatu e le tatou Malo, ia ma nisi foi o finagalo o nisi o itumalo sa oo mai matou feiloai. Faapito augafa se tala i le itumalo Faasaleleaga Nu.2. Paia foi aua le itumalo i ona tulaga faalupe, ia, sa e le avea aua le paia maualuga o le itumalo o Faasaleleaga Nu.2. O le a le oo se tala i paia ma mamalu. Peitai, o lea sa matou tutala i inei ma le afioaga na afifio mai, paia ia Salevalasi ma Aiga, ia tainane foi le Auanae ia ma le paia o le nuu. Sa Silafaiga ia ma le Maopu o le Anafanua ia ma le mamalu o le itumalo i ona tulaga. E agai i Savaii e soa le pule, ona omai lea matou feiloai lelei ma fai se tala e faaiu ai le mataupu. Peitai i le vaai faalauaitele e le o toe na ma se laina i le tulaga o lea na vaai i ai le molimau a le atunuu i le vaiaso na tea nei, ia ua le o lea le faamoemoe sa ou apoapoai i ai e agai e soa lelei le pule i le itumalo ona toe oo mai lea matou te feiloai i le tulaga aloaia. Ua uma ona ou faamanino, e le aiaina e le Malo tulaga o tofiga i totonu o le itumalo. A o aiaiga i faiga faavae ma mea lea ua faataavale atu e le Malo, malilie itumalo, ia logosaia leaga o faiga faavae ia a le faigamalo filifilia. Peitai, ua vaai ma le tulaga faanoanoa tele, ia o lea lava ua sopoutu upu, ia ma agai ai saunoaga le migao ma le le mafaufau o le Afioga ia Tofilau agai mai i lou tagata ma le faigamalo. Ia, a o lea lava sa ou taofiofi uma pea ma le talitonuga o le tatou mataupu e fofo faatamalii, fofo le vaava ma le ava fatafata, ia ma le tulaga e masani ai i le tulaga o lou le talitualimaina o le omai, ae ave le tuualalo e o e faasoa talanoa ona toe foi mai lea. Peitai, ua le o lea. Ua ou vaai ai foi i le tulaga ua sii upu ma tala, ua oo lava i le le mafaufau ma le le migao, a ua oo loa i le tulaga ua aumai le momoliina mai o le tau faamata'u i le Malo. Ua maea ona ou tuuina atu lenei mataupu i luma o le Kapeneta, ia, ma faaiugafonoina i le aso, o le a fai le faiga faavae a le Malo, o ai lava le itumalo latou te le taliaina faiga faavae ma aiaiga o lea ua avatu e le Malo, ia ona malilie loa lea o itumalo, e leai se faamanuiaga mo itumalo ia. O le auala filemu ma le talitonuga, afai e le talia le aiaiga na avatu ma le tulaga i le va nonofo ma le va tapuia e omai e toe talanoa, a o lea ua faaalu upu ma tala i luga i le faafofoga a Samoa ma le molimau a le atunuu, ia ona manatu loa lea o le Malo, o le a le toe taumuaalo ae fai loa le faaiuga a le Malo. O le faaiuga la lea ua i ai i le aso, ua taofia nei. E le toe i ai se faamanuiaga mo le itumalo o Faasaleleaga Nu.2, ona ua atagia ua latou le savalia le tuutuuga na fai e foi mai e fai le tala, ia ma tausi mea uma mo le faafilemuina o le mataupu, ia a ua agai loa ma fai upu ma mea e le tutusa ma le faamoemoe o le tatou Malo e ala i alafua ma mea uma ua uma ona faataatia atu. Ma o lenei faaiuga na faamauina i le aso, ona o le talitonu o le puipuiga o le tamaliiaga ma le taualoa o faaiuga fai a le tatou Malo. Pei lava ona fai atu Samoa i le taimi ua sola, e tumu i le ava ma le faaaloalo. Peitai, a vaai atu loa e le talafeagai ma ua aliali mai faiga nei e foua le Malo i ana faiga faavae, e leai la se isi mea e toe alo i ai le Malo, a o le faatino loa o lana faaiuga. Lona lua, ua oo upu faapea e faamata'u a i ai se mea i lou loto, ua ou oo atu lea i Savaii. O upu nei ua lalafo e foliga mai ua latou tau faamata'u au nei o le Taitai o le Malo. Ma ua lafo upu faapea ua faatusaina oe e le o au o se Salafai. O la e tapuai ou aiga, tapuai ou faasinomaga, tapuai foi lou itumalo i le mataupu lenei. Ma le faaupuga, a i ai sou loto, ona ou oo atu lea i Savaii. Ua uma ona ou aveina le mataupu i lima o leoleo, faatino ai i ala o le Tulafono. Fai uma mea uma nei ina ia taofiofia ai ituaiga uiga le mafaufau nei, ua amata ona latou sosofa mai taualumaga o faiga faavae ma mea tautino mo le tatou Malo. Ma o le taeao o le Aso Toonai, ou te alu ai i Savaii. Ou te alu i Savaii e faatino mea a lou aiga, ia, ma faataunuu ai le upu lea, ina ne i meaane ua faamata'u au ma taotaomia ai lou aiatatau faatagatanuu ma le tagata o le eleele o Salafai, ia se i alu ifo la po o ai le tagata e alu ifo e faatino le mea lea ua oo i ai upu. Ma le latou upu ma le tala, fai se mea vave. O le a le mea vave lea e taupule faapea? Samoa ma lau faafofoga mai, silasila mai e le atunuu, o lea lava ua tatou agai ua sopo le tai i le eleele, ma sopo le pule ao i le pule po. Faamalulu atu i le lautele o le itumalo, faapito augafa lau upu ma lau tala ia Tofilau lea na fai mai lana sauniga i le Malo. E le na o Laauli lea na lafo i ai le upu lea, o le Taitai o le Malo o Samoa. Ma e tatau ona avatu le upu tautino ma le upu i le taimi lenei, ia liuliu alo mai la. O lea o le a tapena atu mea uma e tuu faatasi ai le soo faaupuga le migao ma faaupuga soona lafo, ma faaupuga e atagia ai le tofa ua tafea ma le tofa ua sola. Aisea? Talu lou tau taumulimuli i tulaga faapolokiki ma mea e agai mai ai le vevesi o le tatou atunuu, ae le maua ai se tasi mo le tatou atunuu atoa e ala i le taumafai atu a le tatou Malo. Ia, o le faasilasilaga lea. O le faatulagaga foi o le mataupu lenei, o a nisi fuafuaga o i latou o lo o agai mai e le talia le poloketi a le Malo i se isi itumalo, o le tulaga lea o le a oo i ai. O ai itumalo latou te talia faiga faavae a le Malo ma latou talia le tulaga o lea ua avatu e manuia itumalo, fai lena mo latou. O ai foi nisi o itumalo ua molimauina latou te teena faiga faavae a le Malo ma le faamanuiaga, e le afaina, solomuli mai le Malo, o la outou ia i latou o lo o outou pipii i ai ma outou talia latou fautuaga, po o le Itu Agai, po o Tuilaepa, po o ai, agai la i ai e aveifo ai ni manuia o lo outou itumalo. Pe afai e tou te le talia le faamoemoe o le anava atu o le tatou Malo mo le manuia lautele o le tatou atunuu atoa. Ia, o nai mataupu na, faamalulu atu foi Samoa i lau faafofoga mai. Ua ou manatu e le tatau ona ou toe alo le ata o le laau. Ua sopo le tai i le eleele ma sopo le pule ao i le pule po. O ai le faigamalo? O le faigamalo ua uma ona tusiaao i ai Samoa. O lou tagata e avea ma taitai, 30 nofoa o le Palemene, fulisia i ai le pule a Samoa na aumai. Peitai, lea ua outou vaai i tuleiga ma saunoaga ma upu na tala, na fai i tai i le fono faaoloataua lea na fai. E le mafai la ona ou nofonofo ai faataitai o le Malo, aemaise le tulaga o le tausiga o le mamalu ma le taualoa o faaiuga fai a le tatou Malo. Ia, lafo atu laia i le tatou au tusitala lenei aso ma fuafuaga foi o mataupu ua avatu, ina ia taili le tatou faasoa i mataupu e fia malamalama atili. Saunoa lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Lau a amata atu ia le mataupu lea na tumuli ai lau saunoaga ia Faasaleleaga 2. Ia, o tulaga ia o lafoga foi ma le mea ua oo i le Tulafono, o le a le oo i ai se fesili. A o le tu o le fesili faamolemole, o le faaiuga a le Kapeneta o le a taofi ia le faamanuiaga mo Faasaleleaga 2. Faamata ua le mamafa pe a bit unfair ia le faaiuga a le Kapeneta pe a fua foi lele o le itumalo lea e alu i ai. A fua pe toalaiti o lo o tetee a o lea o le a aafia uma le itumalo faamolemole. O le tulituliga o le mataupu, leaga o le sui lea o le itumalo sa matou feiloai. O ia sa na faaleoina mai le mataupu a le itumalo. O ia foi sa fofogaina mai le omai i le mataupu e uiga i le fesiligia o le Taitaifono o Faasaleleaga 2. O le matou tuugatala e toe foi mai matou te feiloai pe a uma ona soa le pule. A uma ona soa le pule ma le itumalo, ona toe omai lea matou te feiloai po o le a le tonu mulimuli. Ua leai se feiloaiga. O lea ua matau atu, o la ua faaleo i o i le fono a le HRPP le faaiuga a le itumalo. Afai lava la o le leo le la o le faaiuga la o le itumalo, o le mea lena lea o le a tatou alu ai. Leaga o ia sa na faaleoina le mataupu ia te au i luma o le itumalo. O le faasalalauga lea ua alu, ona o ia na faaleoina le mataupu e fai ma fofoga o le itumalo, ua le foi mai e faaleo mai i le mataupu, a o la ua faaleo i o. O lona uiga, o o la la ua ave i ai le finagalo o le itumalo, ua faaleo ai i o e fai se mea vave ina ia taofi ai le mea lea e manao ai le Malo. Ua uma ona fai faiga faavae ma le faaiuga a le Malo. O ai la le itumalo e le talia, malilie laia. Solomuli malie mai le Malo, tuu lea o latou e fai le finagalo la e mananao ai e le talia. Tapuni le faiga le fono faavae. Ae pei ona ou fai atu, tuu laia i le itumalo, se i fono le itumalo pe a faapea o le latou finagalo autasi lea. Ae ona ua ala ona fai atu lau upu, ona o ia sa fai ma fofoga i le aso o le matou feiloaiga. Ou te taofi la o le momoliga maiga o le feau na aumai, o le fofoga lea o le itumalo. Pule le itumalo Faasaleleaga Nu.2 pe a faapea o le latou faaiuga autasi lea. A la ua ou lafoa i o, la ua faafofoga mai le itumalo. Ia manino lelei po o le latou faaiuga lea, lea na fofogaina e le e Tofilau. Faafetai. O le fesili lona lua faamolemole, o le 1.9 miliona lea ua faamatuu mai mo afioaga ia na aafia i le tamai tsunami foi lea na oso a. Faamolemole lau Afioga, o le a le, e fia ia nuu o lo o aafia i lalo o le seleni lenei, ae po o le a se fuafuaga i le vaevaeina o le seleni lenei mo afioaga ia na aafia? E le o ia te au le auiliiliga, lea na fai atu i le Matagaluega e toe tapena mai le po o nuu uma ia na aafia. Le atonu e mafai ona ou avatua se tali maloia i le vaiaso lea. A o le atoatoaga o le lipoti lea na aumai i le Ofisa o Siosiomaga, e fai si toatele o nuu. Nuu uma ia na aafia i le taimi o le galu lea na oso faafuasei, le mafuie lea na oso i Lusia. Lusia a? Ia, ou te iloa le atoaga faatoa maua mai le vaiaso fou. Soifua manuia lau Afioga i le Taitai o le atunuu. O tomua atu ia ia au fesili faamolemole lau Afioga. Le 18.5 miliona lea le OGG faamolemole, po o le a le faataatiaga o le tufatufaga o tupe ia mo aoga taitasi, po o le mea e tuu atu le la vaevae i fono faavae ina ia. O le poloketi e tumau lava i le Ofisa o Aoga. Pau lava le pulega, o lea o le a sifi i le faiga faavae le atoaga o le roll out ina. A o le vaevaega, e sau mai le Ofisa o Aoga. E le sifia atoa mai le funding i o i le fono faavae. E maioio alagatupe ia e lua. $2 miliona sau mai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. 18.9 miliona e tumau i lalo o aoga, ona e le tatau ona mix le taimi e fai ai okika ma accounts. Ia ona lipoti lava lea o le Fono Faavae ia i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ae lipoti le One Government Grant i le Ofisa o Aoga. E leai se mea e suia tele seia vagana lava le Pulega, leaga lea sa i ai le mea foi lea sa fai Komiti o Aoga, ia o le tele ia o le pisa lea na pisa nei. E aafia ai ma le criteria lava o le i ai ma le pule aoga, aua tulaga tau meaaoga, masini ma mea faapena. Faiga o maintenance, masini ma mea ma faaleleia o tulou lava, faleletaua, vaiinu ma mea faapena, ia. O la ua faatulaga i lalo ia tasi le pulega. Po o le faataitaiga o lou itumalo, matuai leaga lau faleaoga, ae le i mafai e le One Government Grant na faalelei. Na matou faalua le tupe e $40,000 o le matou fono faavae, na toe mafai ai ona toe tatala le matou aoga. So o le mau la, e tatau ona galulue faatasi le One Government Grant ma le fono faavae e tapena ai isi mea mo le lumanai. O lea o le a tapena faleai. O fea e tapena mai ai? E tapena mai i le fono faavae. Tapena ipu, sipuni, naifi, tui, ogaumu, pusa aisa, vaiinu. E le tapena, e tapena mai i. E i ai lava le allocation a le fono faavae e tapena ai mea uma mo le tatou poloketi. Aemaise le tatou school lunch lea ua tapena mo le tausaga fou. Faafetai lau Afioga. A o tatou i ai pea le i le mataupu lea i aoga faamolemole lava lau Afioga. E, o le tulaga lea i le mataupu lea e fia faafesili atu faamolemole, po o le mea o tumau lava ia le faiga faavae foi lea sa faataatia mai e aooga fua ia fanau aoga i aoga tulaga lua? Tasi lena mea o le sina mea lea ua faataatia le faiga faavae fou lea. Manatua le taimi lea na o ai fai komiti o aoga, ua o komiti fai isi charges faaopoopo. Te i a ua fai lesitala, fai suegatupe, fai fundraising, ae faaaoga ai komiti aoga. E le o aiaia e le Malo i tulaga e fai ai ni extra fundraising mo tamaiti. O O lea la ua faatulaga mai le faiga faavae fou a le Malo, e le toe i ai nisi mea e ese atu nai lo le, nai lo le faiga faavae lea e avatu. A o lea ua tatou vaai nei, ua oo i le tai 150 lesitala a isi komiti. E le tatau ona faia le mea lena. Ae na ala ona fai le mea lena, ua fai lava e Komiti o Aoga latou faiga suetupe ma latou mea, ae faatietie i luga o tamaiti. O mea uma mo le lumanai, lea la a tulou lava, e faafoefoe uma mai e le Fono Faavae. E i ai la le ituaiga mea lea, aua ne i toe i ai ni lesitala, ua le iloa la po o le a le uiga o le tala i le aoga fua tamaiti. Ona o lea ua fai lava e pule lava le Komiti o Aoga ma le latou lesitala. E le tatau. E oo foi i le mea lea sa fai e fai aso o faiaoga, fafaga ma le a ma le a le mau mea na sa fai. E la fai le latou umukuka, fai lelei le latou faleai, omai lea o le parents committee, omai e teine tuai ma tama tuai. O ai faatuta o tou fanau ma alo ma tamaiti ia a le tou nuu. Ia, ma le mea lea e faasolo atu, fai tatou nursery e fai fualaau aina ma lau taumafa mata tausaga atoa lea e plan ai le mea. Ia oo atu i le taimi lena, lava mea ano, lava mea inai, lava mea tapena ai. E pei ona ou fai atu, e le tatou te le toe taua e toe lau mai ni mea mai fafo. Fai le supo esi, fai le suafa'i, fai le taufolo, fai le faaosi, fai faapapa, fai panikeke. O mea la e na tatou soifua ma ola mai ai. Ae o le a to le fai saimini, ia aumai aisa, aumai lole, aumai sukalaki. Ia na o le amata ona toulu nifo o tamaiti. Ia ma maua ai faamai le pipisi lea tatou te taumafai nei e fix tatou. E tele le suiga atoa. Ma e le faapea foi se fainaai le tatou morning breakfast ia ma le lunch. E fua lava i le tulaga, fai supo lelei, fai fualaau aina, fualaau taumafa mata. Aua ne i toe alu ma toe lau ma le laitine. Ma silasila mai, ma silasila mai, ma silasila mai i esi ma avoka ma mea ia. Ui lua silasila i o lua malagi. Koe ngā mea lea kau kākou vai, kākou avoka, kākou esi ma mo mea uma. E mafai ai ona taumamafa tamaiti i mea tātou te maua. Ae tuu ia lenei mea, apu, moli, ia, pule le tagata ia i lana silasila ma lana vaavaai. A o le faamoemoe lena. Faamolemole, i le mataupu lava lea, lea la ua manino ia le vaega lea, ua manino au fala i le tulaga lea, e le tatau ona totogi ia, ia i ai ni totogi faaopoopo i aoga a fanau. A faapea la e faamautu faiga faavae ia, faafefea la le tulaga faataitaiga o le tausaga faaleaoaoga lenei ua alu kuata muamua, e i ai isi o aoga o lea ua amata ona totogi pili aoga o fanau. O i ai se silasila a lau Afioga foi lea a maea e mafai ona toe reimburse aoga Malo le fesili atu ai faamolemole lau Afioga. O le faiga faavae lea ua tapena, e tatau ona final uma i le vaiaso fou. Pau lava le mea lea na manatu ai o le roll out ina o le tupe, tai pei o le mea lea e te sii soo mai le Tenese. Lea o le a alu i fafo le latou $500,000 e kava ai le mea lea o le le totogiina o latou aoga. Ae o le faamoemoe lena, e atonu o lea o le a faasaosao atu leaga o la e fai lava i le taimi lenei. A alu loa faiga faavae i fafo ua tapu le mea lea o le toe faiga o nisi lesitala, aua o la e faaupu o le lesitala. Ae eseese uma fuainumera a lesitala o le auula ia. Ia, o lona uiga, o le a tatau loa ona tatou tilotilo i le auala e laugatasia ai. Aua e fia kuata? Fa kuata, ia, fa kuata o le tausaga. Atonu te i ua le saofaga le kuata muamua, a o le kuata lona lua, e tatau ona oo atu i le kuata lona lua, ia, ua le toe i ai se mea faapena e toe tupu. Afioga, lea la ua faamanino ia le tulaga lea ia Senese. O, o le tulaga lea i aoaoga foi ia mo fanau e i ai aafiaga tumau o le soifua, faataitaiga fia malamalama ae faapea foi le loto taumafai. E agai latou i lalo o le fono faavae po o le mea e faamatuu sao ai ia i latou, po o le a se... E i ai lava aoga e faamatuu sao. Manatua foi aoga a le EFKS ma le aoga a le Metotisi, e ave sao lava i ai le tupe ona o la e i lalo o Ekalesia. E oo foi la i aoga e i ai manaoga tumau, e ave sao lava i ai e le aafia, seiavagana ai la ia aoga ia i totonu o nuu ma itumalo, ona faigofie loa lea ona faatulai le tulaga lea na fai atu e faatonutonu i le faiga faavae a le Fono Faavae. Lau Afioga, le tulaga e pei ona i ai le visa i lenei aso lau Afioga faamolemole, po o le a se finagalo o lau Afioga i le taumafaiga a le tatou atunuu o lo o aumau i atunuu mamao? I le tulaga sao lava ia, na ave lau lagolago i le faamoemoe i Aukilani, ou te le i taumuaalo. Na sii lou lima e fesoasoani i le taumafaiga a tatou tagata i le auala o lo o faatino ai e le Afioga ia Ana Eafa. Ave foi lau tuualalo i tatou ofisa la i fafo, ia Afamasaga ma le Afioga ia Afemata, lagolago le faamoemoe o nai o tatou tagata. Aisea? E taua. A o lea ou te faatali i le ma feiloaiga ma le Afioga i le Palemia ia Luxon ia Mati. O le tasi lea mau o lea ou te tapena lelei i ai. Aisea lava ua fai ai faapea tatou, sa issue a tatou visa i i, mo lau multiple visa e te fealuai pule oe i lau alu faafia, pau le mea aua e te ova i le masina. Ae e ese le mea lea e agai i ai, e le na o Niu Sila foi ma Ausetalia. Aua o le mea faafetai ia Trump tatou te le o lavea i le lisi lea ua kuli mai le isi aualii. Masalo le alofa o Trump ia Amerika Samoa lea tatou te lavelavea atu ai ma tatou e le o ban ina tele tatou. But ou te lagolago i le tulaga lava na ou apoapoai i le Afioga ia Anae, alu outou leaga o le tou aiatatau na, leaga lea tou te alaala i Niu Sila. A o le mea lea ou te taamilo atu ai i le va faava-o-Malo, diplomatic relationship ma Niu Sila, o lea ua ou tapena e ave i ai le talosaga i le mea lena. E lagolago le tulaga o le faafaigofie. Ou te amanaia foi le atugalu o Niu Sila, leaga e i ai tatou tagata e latou te le faamaoni. Pe a tatou e tulaga tolu i le overstay i Niu Sila. Pei e muamua Toga, sooma Fiti, loga tolu tatou. Tagata la ia na o atu i visitors visa, ae o atu sosola i o. O latou la nei, lea e tupu ai nei le faafeufeu o le mea lea. Tagata foi nei, o lo o fai ma sasa i Niu Sila, i le soligatulafono. O lea la ua o atu nei tatou lea feoai i faalavelave ma mea e tau ai ona tatou o i o, ia a o lea ua taofiofi tatou. Anyway, o le a talia pea le faamoemoe, ua faafetai foi ua ou vaai atu e tutu faatasi le Afioga ia Anaeafa ia ma le tama vaovasa o le Minisita o le Foreign Affairs. E malosi la le mau. Ma sa ou tuualalo foi ia Vaovasa i le ma feiloaiga na fai i Niu Sila, se i alofa ifo. Talanoa le isi matai, le isi matai e alofagia tagata Samoa ia. E sa talia aloaia, ma ou te faafetai ia Winston Peters. O la galala-mua, na ou vaai atu foi i ana publicity ma mea sa faia, la sa tu mai si toeaina ia tatou. Ia, ae talosia ia. A o au ia ma le faamoemoe ua ou tapena e ave le tatou mau e fesoasoani ai mo le feiloaiga lea e loloma nei ia Mati. O le isi au fesili lau Afioga i le tulaga o le lakapi Samoa po o fea ua oo i ai le mataupu lea lau Afioga, po o le mea ua talia e lau Afioga le tuu mai pea o le seleni po o toe faafoi le seleni lea a Ausetalia. Ia, o lea e loloma le afio mai a le Minisita o le Va i Fafo, Ausetalia na logo mai au. O le Minisita tonu lava lena lea ma te feiloai i le mea lea e tupu. Ua uma ona ave le faasilasilaga i le atunuu i le mea e tu ai le Malo i le tatou lakapi. E leai se isi o tatou e le alofa i le tatou lakapi. So o se Samoa, pe alii pe tamaitai, o le tatou lea taaloga e ese le pele mo tatou. Peitai, e i ai le mea e tatau ona fai, lea lava na ou taua, o fea lea ua oo i ai le tatou lakapi? O fea le level lea ua oo i ai le tatou lakapi? Tai toafitu, 15, aua tama, aua teine. Ua tatou oo i le maualalo sa tatou le mafaufauina. O le maualalo lea o le a tatou oo i ai, a o tatou na tatou tatou taunuu i le taunuuga pito i sili ona matautia o faaiuga tatou malo o le World Cup, tatou malo i isi mea uma. Peitai, e le o lelei le tauaveina o le pulega, pisa i tupe, le iloloa tupe, tutuli tama taaalo, tutuli coaches. E le lelei le tulaga o le tauaveina o le igoa o le tatou au. Ia, o lea ua alu alu lava ua faatu mai isi taaloga fou ma ona Pasefika, lea foi e loloma mai isi uni fou. A fea le tatou Manu Samoa? O lea la na ofa mai e Ausetalia le tupe lea faapea e 10 miliona Ausetalia i le tausaga, $50 miliona i le tausaga. O se tupe tele tele. A ua omai la Ausetalia, omai i le Malo, they direct sao a le Malo. Fai mai, le Malo, a saini le Malo, ona aumai lea o le tupe. O lou faaeteetega i le taimi lenei, e saini le Malo ona ave lea i o. O fea e tu ai le Malo i le puipuiga ma le vaaiga o le tupe lea? O lea tatou te vaai i le taimi lenei, o lea e le o tulaga lelei le pulega i mea tau tupe. Afai la e faamanino mai e Ausetalia, afai e pulea e le Malo le faasoasoaina o le tupe, ua ou talia. Ae tatau la ona faavasega le pulega e ave ai le tupe. E ova ma le miliona, latalata i le $2 miliona le tupe lea e ave e le Malo i tausaga uma. O le a le result o tatou maua? Fai faaletonu. O le pulega, ua uma ona fai sao lava upu i le Peresetene, Afioga Namulauulu Sami Leota, sui le pulega, o ese uma le polokiki la i totonu, o ese. Tuu le lakapi ia i latou o e sa taaalo ma e sa i ai lo latou talitonuga o latou e faaleleia le taaloga lakapi. Lea la e faatali. Toe a o tatou lea e saini, toe a o tatou lea e le i saini. Ona o le faanaunautaiga, a saini le Malo, ua i ai le atoatoa ua lelei le pulega o le lakapi e fai ai. O lea la e afio mai le Minisita o le Va i Fafo, ma te feiloai i nei. Ua uma foi ona ave lau tusi ia Ausetalia. Afai e le aafia le lima o le Malo e control ai le tupe lea, na tou o lea ave sao i le lakapi. A faaletonu, it's your fault. A o le mea lea e apaapa atu ai le Malo, a saini le Malo, ia mautinoa e puipui le reputation o le Malo, o lea sa lelei le mea e ave ai le tupe. Lea la e taatia i le taimi lenei. Ua oo mai foi le toatele o e sa faiaoga, tama taaalo, ia sa avea foi ma CEO i le Iuni Lakapi ma faaali mai lo latou gaulemalie. Fai atu, se o outou o outou tonu lava na e tatau ona outou o i ai. Ia faalogo la e tapena le latou tusi e ave i le pulega lea ma ave le World Rugby. O i ina e fai mai le tonu mautu. Fesili lau Afioga, faamolemole i le tulaga e pei ona i ai nisi o pine faailoga mo i latou ua loa le latou tautua mo le tatou atunuu, lea sa faasilasila atu e lau Afioga e tusa ai ma upega tafailagi. Pe mafai ona faailoa faalauaitele lau Afioga lea tulaga. O lea ua filifili le Komiti Faapitoa. O le Komiti Faapitoa e Taitaifono ai le Afioga ia Akiepikopo ia Mosese, le Afioga ia Papalii Hansel i Salelologa, ia ma le Afioga ia Leilua mai Salelologa. O latou na lea o le a filia ia suafa uma o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. O latou e tatau ona ave i ai le faaaloalo. Ma o le tuualalo la na ave, o le aso lea e fai ai le tatou mea lea, o le a tatou tilotilo i se tatou National Day, tatou te manatua uma ai i latou mo le tutoatasi, tulou lava. Latou uma na amataina le tulaga o le matimatiina po o le a le galuega sa fai na mafua ai ona tatou tutoatasi. Lauaki Mamoe, Asiata, Namulauulu, Tagaloa, Tuilagi, Iiga, ia ma Vaifanua o nai toeaiina lea e lagomau solo. E fai i ai le tulaga aloaia, e momoli ni a latou pale ma aumai sui o latou aiga e ave i ai le pine taualoa e tatou te manatua ai le latou galuega sa fai. Lea la e faapea e fai le tatou tufaga pine taualoa lena i le aso Lua o le tatou Tutoatasi e fai ai le faamanatuga, tulou lava. Na e tou silafia le mea la e taatia uma ai Tama a Aiga. Tamasese, Tuimalealiifano, Tamasese, Tuimalealiifano, Malietoa, Mataafa la e lagomau i Mulinuu. Ia, o la e foi i ai le isi fanua maliu o Tamasese i Lepea, ia ma Moli, Malietoa Moli la i o. O tagata uma nei, o lo o faamoemoe le tatou Komiti lea e ave i ai faaaloaloga i le aso lea. A matau lenei fia tausaga, Anzac Day, Anzac Day. Tatou o lea lalo le uaki e ave uma ia ke ufugalaau i kakago o le taua tasi ma le taua lua o le lalolagi. Mea lea o le a liliu e tatou, it's a national day. Mo tatou tagata taualoa sa latou asaina le faamoemoe lenei. Ia, o lo o tapena foi ua uma ona feiloai ma le Taitaifono o Faleata muamua. le Afioga ia Manuleleua Paletasala. Talosaga i ai e o ifo le latou itumalo e toe fau lelei le fale o le Mau i pei o foliga sa i ai e faaaoga e fai ma poloketi a le itumalo e toe faatulai ai le fale o le Mau i luga o le faavae la e i ai i le taimi lenei. Ma e tasi lena o lea e i lalo o le tatou polokalame o le fua, e o lelei le tatou Malo e tatala aloaia le fale lena pe a uma ona toe fau. O pine faamau lena, o le tatou manatua o le tatou tutoatasi. E matautia le talafaasolopito na i ina. E ui lava ina leai se fale, a o le faavae la e i o, o sa fai ai tonu o le atunuu. O sa finau ai o tatou matua i le aualii ia na omai mai fafo, aemaise lava Niu Sila. Omai faapagota nai o tatou tagata, ave i Sepania, nonofo saei mua o ie, taavao i le ala. O o. O lona uiga, e le tatau ona tatou faagalo galuega ma o le atoaga lena o le mea lea na e saunoa mai i le pine taualoa, o le faamaoniga lena o le faatulai o le tatou amanaia o le tautua a nai o tatou matua na tapenaina le tatou tutoatasi. Lau fesili mulimuli lau Afioga, ia, e tafa afea lou finagalo i le tulaga e pei ona i ai le newspaper o le Samoa Observer lau Afioga e toe faatagaina i faatasiga nei ae faapea foi so o se faapotopotoga a le Malo? Ia, o le Observer la e ban. E le i ai se taimi lelei leaga o lea e vaai atu foi, e le o fua se tapu. Mulimuli nei lava o lea faatoa faaee atu le Loia Sili, ae sau le faamatalaga o lea e tapena le Loia Sili e alu i Fiti i le fonotaga ma isi faalapotopotoga. E leai se mea faapena. Ou te le iloa po o fea lea e mama solo atu ai faamatalaga. E le sao. O la lava e fai mai lava le taufaasese ma le faaituau. La ua uma ona faataatia le alafua. Ua uma foi ona fai le faaiuga, ma o le faaiuga lava lena o le a tatou o ai lava faapea. Faamolemole lau Afioga, e tuliloa le tatou lakapi ma le tatou tupe lea e aumai mai Ausetalia. O i ai se timeline foi lele e tatau ai ona saini e le Malo le tupe lea pe leai? Ou te iloa o le mafuaaga lena o lea e malaga mai ai le malaga mai ai le Minisita lea o Foreign Affairs e talanoa. Ma ua uma foi ona ou fai i le High Commissioner a Ausetalia lea i inei. E matou te felogonai pea, ou te le manao e misi le faamanuiaga. Pau lava le mea, tapena le lotoifale o Samoa. Tapena le lotoifale o Samoa. A faapea e i ai ni aiaiga, saini le tupe ona aumai lea e tuu i le Malo se i tapena i, ia. O options uma na e tatau ona fai. A o la ua leva ona punga vaelua fiki ma koga i totonu o kasegi. A o tatou, o lea e tau, lea e tau sort out le tatou management. Tau lava ona tatou tilotilo i le auala e le gata ina fai ae fai ma le talitonuga e oo le fesoasoani lea i le mea e tatau ona oo i ai. Faafetai. O lau fesili i le tatou tuuga fautasi. Ua fai si leva e le i toe faia le tatou tauvaga lea. Aua ou te talitonu foi o nisi o fautasi a nisi foi o afioaga ua amata ona pala se i tulou. O lau fesili faamolemole lau Afioga, e fia se tupe o faataatia po o faataoto a le Malo mo le faamoemoe lea o le tutoatasi o le tuuga fautasi, ae pe o i ai se fuafuaga a le Malo mo se seleni fesoasoani la mo afioaga e i ai latou vaa pe a manaomia? O la e faasolo i le taimi lenei le galuega a le Komiti. Na fono le Komiti i le Aso Gafua fai mai na o le fa fautasi, ae toe oo mai le Komesina ia te au ananafi ua fitu fautasi. Ma le isi faamatalaga o lo o faaopoopo pea fautasi. O le mea lava ia, ona ua le toe faia e le Malo le mea e tatau ona fai, o le fai o tuuga i tausaga uma, ua ala ai ona tiai faapea le faagatama lea. Ma o lo o ua ave le tulaga o le fautuaga, e le toe misi le 5 tausaga lenei o le Nofoaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma tuuga. O lea la ua amata le tatou tutoatasi muamua lenei ua 3 aso, e 3 aso, 3 tuuga. E pei ona fai atu e fai muamua le tatou tuuga a tatou lava ia, mai uma tatou vaa e 7 ia ua tapena, fai le tatou tuuga. E na omai foi loa Tutuila ia leaga o latou vaa mo vaa update atu ia tatou. Fai foi le latou tuuga, e aepini le faiga o le aso mulimuli. Ona oo mai loa lea e, la ua uma ona ou talosaga i le Konesula a Samoa lea i ai, vaai po o fea e maua mai ni foe sipuni e alo ma tatou pigi foe sipuni. Aua pei o le mea lena lea tatou i ai na o tatou foe foi lea laupapa na faapea le maviavia. O foe sipuni e tai faapea ae lolou. Ae ala ona mafua ona aave le alo ma mea. Ia e fai se taaloga manaia e final ai, vaa mai Tutuila ma Manua, ia ma vaa tatou. Ae o le faamoemoe lena, e sao, ua leva ona tiai. E oo i faailipu, ua matua le toe i ai ni pu, ona ua umi ona tuu. A o le faamoemoe ia toe maua le tou silafia aso ia. E masalo na o le faaili a Pesega la ou te iloa la e mautu. O le aso CCWS. Tatou faalogo loa ua leoleoa uma le taulaga pe a omai, pe a omai le faaili a Pesega i na aso. Ia le tatou Sagone, Samatau, Fatausi, ia Samauga, Asau, ia sa iloa uma e le atunuu. Te manatua lava nai Salailua. Ia lea ua i ai tupe i fono faavae. A o poloketi na e aoga e toe faalelei ai le musika i totonu o le tatou atunuu. Atonu e tatau ona oo atu i le tausaga lona lua, po o le tausaga lona tolu, ia ua tatou vaai i le mea sa tatou i ai muamua i aso ia. Sa tatou vaai uma lava i le taleni sa i totonu o le atunuu, ae tapenaga lena. Malo faafetai. Malo saunoa i lau Afioga. Faamolemole o lau, o le isi au mataupu, o le toe tuliloa atu lava le mataupu lea Faasaleleaga numera 2, lea la ua i ai le faaiuga a le Kapeneta. A o lau fesili lau Afioga, ae faapefea la ia le Taitaifono lea sa tofia ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Fono Faavae i le tulaga foi lea o latou totogi ma vaega faapena? Ua lafo i le Afioga i le Minisita e faataatia le auala e faatino ai. Ma o la foi ua uma, o le logo lea o le a logo nei, ua tau atua le mea lea leaga o lea ua iu le fono a le Kapeneta. A o la ua tapena le tusi aloaia a le Minisita ma le Komiti o le tatou Steering Committee e faaali i ai le manatu lea ua faataatia. Ioe, afai lava o le faaiuga lea ua fai latou te le talia faiga faavae a le Malo, solomuli mai le Malo ae faataatia le latou itumalo. Le mataupu la lea ua faasee atu i le Matagaluega o Leoleo, po o le tagi lea ua faaulu atu i le Matagaluega o Leoleo, faasao mai au te i ua sese lau Afioga. E mo na o le matai lea sa saunoa po o sui uma o alii ma faipule lea sa savalia mai, lea sa auai i o i le faamoemoe. E palasi sao lava le samala i le ulu o le fao. O le lava na na lafoa upu faamata'u ma le le mafaufau ma le le migao, a la ua i lima, e le i faapea na fai se pogisa upu. A la sa outou faafofoga i ai. Upu ia na saunoa i ai ma tulaga ua faaali mai ai le tau faamata'u ma mea uma, la ua i lima o leoleo. Gafa laia ma le Matagaluega o Leoleo ma le faatinoga o le latou galuega. Pe faamate ua soli, a la sa faafofoga ai le atunuu i upu ma tala. Fesiligia o lou tamaliiaga, siligia o mea uma i le va ma le Malo, a lea ua o upu. O ai lea e lalafo i ai upu? E le na o Laauli. Ua lafo le Taitai o le Malo. O ai le Taitai o le Malo? O le Taitai na filifilia e Samoa atoa. O le puipuiga la, a o le afaina pe ana o au ua ou masani lava i le mea lea o le le mafaufau mai o le au le mafaufau. A ua latou fesiligia le pule o lea ua avatu e le Malo e faatonutonu ai atinae mo itumalo. Ia, la ua lafo i lima o le itumalo. Aua o le mea lea ou te manao e faasao, e leai se isi na te taofia lou tulai i Savaii. Leaga o lea ua fai mai le upu lea, a i ai sou loto ona ou alu atu lea i Savaii. Ia lea la ua alu i Savaii. Te usu i le vaausu i le Aso Toonai. Se i fai la po o ai le tagata e lifo e taofi au i Savaii. Leaga o upu le migao ma upu le mafaufau nei, tau ona faasao. A o le faasalaga, e pau tonu lava i le tagata na faia le upu. Afai la o lena lafo i le itumalo po o le a le latou fuafuaga e fai i tagata ia, aua o lea o le a tautau uma ai le manuia o le itumalo, faaletonu ai le manuia o le itumalo, talu la le tagata e toatasi, pe a faapea o lona lava lena finagalo. Pule lea i le itumalo, o lea e i ai auala e fai ai. A ia palasi tonu lava le fuiniu lapalapa. Lau Afioga, a tatou i ai la i le Matagaluega o Leoleo, Ia, o le fesili tulituliloa faamolemole lau Afioga po ua taunuu mai ia le ripoti foi lea o le lea sa faatino e leoleo mai Niu Sila i totonu o le anofale a le Matagaluega o Leoleo faamolemole. E le i taunuu mai leoleo o lea e faatali mo le masina fou. O lea e faapea e omai ai le toafa leoleo e faigaluega faatasi ma le Matagaluega i itutino uma e fesoasoani mo le faalauteleina o le tomai ma le agavaa. Sa faapea o le masina lenei, a o lo o i ai nisi o faatulagaga o lo o tapena mai ai. A o lea lava e feagai ma Ausetalia i le taimi lenei. Ausetalia le i nei faasoloatoa, o lo o latou gafa foi ma le tapenaga o le anofale o mea uma o lo o tutupu. Ia, aemaise foi le faalavelave lea na tupu nei. Ae o lo o faatali, o lo o talia. O le faaiuga o le vaiaso na tea nei sa faatino ai ia aulape foi a le afioaga o Leauvaa ona o le tulaga lava lea i le tafiesea o fualaau ma laau faasaina. Ia lea foi na i ai nai aiga sa faasala sala tupe. O le fesili la lau Afioga, o le a sau silasila i le tulai mai o nuu ma afioaga aemaise foi o itumalo e lalago ia le taumafaiga foi a le Malo aemaise o le Matagaluega o Leoleo? E tasi lena agaga moni a na manao e fai le faalauiloa o mea ia. Aua foi e i ai le talitonuga e tele le lalago o le pule mamalu a alii ma faipule. Tele ia o le fesoasoani e maua mai. Aua e fai foi o le Tulafono faale-Malo, a o Tulafono faalenuu. Ia la e i ai le talitonuga e tuu pea le tulaga lea o pulega faalenuu e le aiaina e le Malo, pule latou ma latou tu masani. Tafi ma le nuu, faasala ma le nuu, aulape le nuu, o mea na a le nuu. Ae faaleoina le agaga faafetai ona o lea ua matau, pau lea o le auala e sili atu ona fefefe ai tagata nei. Lea ua ova atu ma le 150 tagata la e taofia i uta. Lea na ou alu nei i le aso Toonai lea na sau nei, na ou alu ou te vaai ma ou tilotilo po o le a le ituaiga foliga o lo o i ai uta i le toese i Oloamanu ma le toese i Tanumalala. Ma o le faamoemoe lava ia ia malupuipuia tulaga o le sailiga o le Tulafono. O le fesili, o le fesili, o fea sa i ai uma nei 160 tagata i le 2, 3, 4, 5, 10 tausaga talu ai? O le a le mea na ala ai ona le gaoioi suesuega nei i le taimi ua tea? O ai la sa le faia le galuega? Lea faatoa taupule atu nei, a ua matua loloto le mea ua tatou oo i ai. Faatau e tamaiti le mea, ua ula e tamaiti le mea. Faatau faa-aisikulimi ma panikeke ma keke puaa le mea. E le lelei. It's not good. It's not good at all. Lea la ua tatou oo mai i le taimi lenei, o le puipuiga le mea lea ua fai. Ua faatau pei o le faatauga o le suka le mea. Ia, o le tulai mai la o alii ma faipule, ia, aemaise itumalo, ou te talia ma lou agaga faaaloalo. Ma e momoli foi le faafetai ia i latou o lo o galulue i le taimi lenei i le Intel ma le tulaga o suesuega la e fai i le taimi lenei. Tele le suiga la na agai atu lea ua mafua ai ona tutupu mea i le taimi lenei. Momoli foi le faafetai i le alii Sui Komesina o lo o tauavea le galuega. A o lea ua vaai ua le toe taumuaalo le mea ua alu tatou. A tatou le faia, o le leai na o se puipuiga ma le tatou le alolofa i le atunuu. Tuufau lava. Ia a o lea ua tatou galulue e faatino le mataupu, ia, tatou onosai laia i le Tulafono e faatino. Faafetai. Ia, pe le i maua lava ia se tasi e tulai mai le foe i le, i le tofiga foi lea o le Komesina o le Matagaluega, faamolemole. Talo. O lau, o lau asiasiga lea na ou alu i le falepuipui, e fai atu lau tala lea, e le natia. O lea e taatia le lafo o Lualemana, po o le Matagaluega, o le ava e lua, pe toe foi le tasi. Leoleo, falepuipui. O lau alu la lea na ou vaai, ua uma uma lou 5 masina nei tau togafitiga o i le main office. Lea ua outou vaai ai lea ua sau luga mea nei o arrest le au drug dealers ma tagata ia. Ae ou te le i alu lava i le falepuipui. Na tupu mai loa le faalavelave lea i le pule le ola i le falepuipui, ona ou iloa lea, tatau ona ou alu e vaai le falepuipui. Lea na ala ai ona alu le asiasiga. Lea lava la e taufao faapenei le mataupu, pe tasi le Komesina, pe tatau ona lua Komesina. O i ina la lea e fua i ai le vaai i le taimi lenei. Ma tapena le anofale, leaga e le na o le Komesina. Komesina, Komesina Lagolago, Sui Komesina ma Komesina Lagolago. O le auvivi lena, e le mafai ai ona toe alu toatasi na o se tagata o le a filifili se toatasi. E tatau ona matua mautu pou lago, pou lalago ma pou e support ina le tagata o le a tauavea. Ae pei ona ou fai atu, talo. Te iloa lava o le Komesina e ese le tele o ia ofisili pe a, ae tatou tatalo i le Alii e fesoasoani e maua se tatou Komesina lelei. Ia o au ou te musu e fai le upu lea, tuli le manu ia maua. Latou uma la i le ofisa i le taimi lenei, o ia ua leva ona tautua le ofisa. Ae le matagofie le mea lea, o le aumai o se tagata mai fafo, sau lead a ua leva ona afu le tautua a tagata. O le a le mea na ala ai ona tupu le mea lena? Ua le toe i ai se talitonuina o totonu i i. Taimi la lenei, o lea e taumafai e toe faafailele mai mafaufau o tagata ua tai 40 tausaga, tai 30 tausaga o nofonofo ai i o. O latou na, o fepeai uma i le apefai lea. A o le a le mea lea na tupu talu ai nei lava ina ua amata mai ia Lolenese, feoloolo ia Taioalo, oo mai loa i suiga fou, ua omai tagata faatoa omai ananafi, omai tauave ae nonofo i latou, ua afu le latou tautua. Lea lava e fai lava le taimi lenei e le o faigofie le sailiga o le tagata e tulai e tauave le taimi lenei. Ae pei ona ou fai atu e felefele maga, leaga o lea ua taatia le aulape pe fia ia, pe tauave toatasi pe tauave toalua. O le falepuipui lava ia, o i ai le talitonuga i le taimi lenei o le correction. E tatau ona i ai le isi avanoa e toe rehabilitate ai le mafaufau o le tagata ua tausala. Ia ma foi atu i le aiga ua alu atu ua lelei lona mafaufau. Ia, a o le taimi lenei o le tuufaatasiga, e faigata tele. Leaga e i ai le talitonuga o le tagata tausala o le tagata ua tausala. Ae atonu tatou faia se isi agaga e toe fuataina, le igoa lea e fai ai le ola toe fuataina. Manaia ia o latou mea la e fai, o latou omai aumai lau tagoa foi lea i le fale o le tagoa, ma le tootoo, fue, faaaoga latou taimi fai siapo, lalaga pulou. Ia ma mea mo le, i lau vaai i uta, it can be one of the biggest commercial farmer, commercial farming. Tele le avanoa e omai ai le toa 500 la e fai faaaoga uma e fai faatoaga. Lelei latou meaaano, lelei a latou mea toto, lelei a latou papovi. Ia, o le tulaga lena i le taunuuga ina ia lelei le atinaeina e maua ai tupe e fafaga ai le tausi ai le falepuipui. Faafetai. E i ai lau fesili couple of weeks ago faamolemole lau Afioga lea sa fesiligia ai ia le tulaga foi lea le $3 miliona lea e faamatuu atu i le Faletupe o Atinae mo i latou foi ia e agai atu e fai ai a latou nonogatupe. Ia lea sa fesiligia ai lau Afioga i le ona o se tasi o aiaiga o o o o, o mortgage, but e i ai e second mortgage ia fanua o nisi o i latou i totonu o banks, ia lea sa saunoa mai lau Afioga se i e talanoa i le Pule Sili o le Faletupe o Atinae. Ua uma ona ou faatalanoa i le Minisita o Tupe, lea sa faatali se i fili le Taitaifono fou o le Commercial Bank, o le Development Bank. Ma lea ua filifili ai Taitaifono nei e toatolu. O le tatou Development Bank ua filifili ai le sa avea ma ma Faauluuluga foi o le Matagaluega o Tupe i aso ua alu, Tofa ia Lavea Iulai. O le tatou Taitaifono fou lena o le tatou Development Bank. Ia, lona lua o le tatou Taitaifono fou o le tatou NPF, o le Afioga ia Tagaloa Eddie Wilson. Ia, ma le Taitaifono o le tatou Gambling, le Afioga ia Papalii Hansel. Ia, ma le Taitaifono la o le tatou Tourism, ua filifili ai le Afioga ia Tupai Salimoa Vaai. Taitaifono fou na lea na piki uma i le vaiaso lea na tea atu nei. A pale loa i totonu le Taitaifono fou lea, ia ona aumai loa lea o le faautautaga e talanoa ai ma le Minisita ma le Alii Pule o le Faletupe, ia ona talanoa loa lea o le mea lena. it's a straightforward process. A faapea o le second mortgage, pau lava le mea ia mautinoa, ia lava le value o lau aseta e mafai ona carry le mortgage muamua ma le mortgage lona lua. Ae le mafai ona fai se second mortgage pe a uma le value o lau aseta i lau mokesi muamua. Ae ala ona talia le second mortgage, o lea e tele faataitaiga o le value o lau aseta e miliona. Sau lau aitalafu i le taimi lenei e 300,000. La e totoe lau 700 e mafai ai ona e toe mokesi. O le mea la lena e tau o le second mortgage, e mokesi i le nonogatupe muamua, toe mokesi i le nonogatupe lona lua. Ia, ou te iloa e maua se tali lelei pe a taunuu i se taimi lata mai. Faamolemole lau Afioga, toe tasi lava lau fesili. O lau asiasiga lea i le Aso Toonai i le falepuipui, o lea e matau atu i nisi foi o ata mai le tou asiasiga i oloa manu. O lea ou te iloa e i ai le taimi na le toe tuua ai ni tatou pagota, pagota but o i latou foi ia under age foi lele. A o lea e matau atu i ata ia na pue mai i le tou asiasiga, e fai lava si toatele o i latou o lo o i oloa manu. O le a le tulaga o i ai? O tatala pea o se falepuipui ia? Faamolemole lau Afioga. O le mau na aumai, ona ua 160 autaofia fou i Tanumalala. O tagata la ia ua vavae i Olomanu, o tagata foi e le tuga tele a latou faasalaga, low risk, ia ma tulaga o le au matutua e le o i ai ni tulaga faapopolea i nisi o atugaluga. O le upu lena a le Komesina ma le Pule o le Falepuipui sa saunoa mai ai. Ae ona ua toatele le autaofia, lea la na vavae ai le toatele lea e ave i Olomanu. Ae manatua foi o Olomanu sa faapitoa o le fale o tamaiti. Ia, ua le toatele ni tamaiti. O lea e faamoemoe i le tapenaga fou lea o le a fai si fale laitiiti o tamaiti ma teine, ona e le toatele tele le fuainumera o tamaitai ma tamaiti. La ua tapena le tapenaga mo tamaitai ma tamaiti e tuuese, ae faaavanoa uma le falepuipui mo le itupa o alii. Molimoli lau Afioga, o le tulaga i le faletalimalo lea a le Malo o lo o i tua i Mulifanua, po o le mea lea ua toe foi mai ua leai i latou sa faapea ona shareholder le hotel lea, po o le mea ua toe foi i lalo o le Malo. O le taimi lenei, na momotu e le tatou board o le NPF le sootaga ma le Sheraton, ona o le tulaga e faamoemoe faapea e lua ni tagata investors interested e omai faatau. O lea lava la e faasolo le tio lena pe oo le faatauga pe leai. A o lea ua toe foi i lalo o le tatou Malo, filifili ai le susuga ia Wendt e alu e manage mo le taimi lenei le faletalimalo ina ia faaauau ai pea, a o faatali ia, e lua ia bids faalono la e taupule. A o le faamoemoe lava ia, ia, e tatau lava ona fai le auala pito i sili ona talafeagai o le faamatuu i ni tagata o lo o lava le latou tomai e tauavea, ona e i ai le faamoemoe o le tele o sea ia totoe, o sea tagata taitoatasi ma sea le NPF. Sili la le toe faafoi o faatau lea e faapea e taupule i lalo se i faasao mai au le pulega 80 miliona i le 90 miliona le tau lea e tau faatau ai. O lea lava la e talia ia le tauofoga a tagata na. A o le taimi lenei la ua filifili e le Pulega le tatou pule local e na te vaaia. Ia, momoli le agaga faafetai tele ia ma le mamalu o le tatou au tusitala i lenei aso. Faafetai atu le afifio mai, ia, ma tala mai aao, tulaga foi o le tatou faatalatalanoaga, ia, malu ave i fale foi. Pe a faapea ua le malie se tali atu i le tulaga o fesili. Ae faafetai atu Samoa i lau maimoa mai i lenei foi itula o le aso. Faafetai mo le lavapapale, ia aemaise foi le faataunuuina o le talitaliina o fesili a Afioga i Alii Tusitala ma Alii ma Tamaitai Tusitala o le tatou atunuu ma le faamoemoe faamanino mataupu uma mo le tatou atunuu aua tulaga uma o lo o tatou matauina. Manuia tele lenei afiafi Samoa, tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou i le tulaga aoaotetele i le uma ai o fono a le Kapeneta i le Aso Lulu. Ae i ai nisi o polokalame faapitoa ou te aafia ai, e taua o le Soa le Pule ma le Alii Palemia e faasalalau atu i le Aso Faraile. Polokalame ia ua manatu e le gata i le tatou polokalame lenei, ae faamanino ai nisi o mataupu uma lava e fia malamalama ai si o tatou atunuu i mea o lo o tulai mai i lenei taimi, mea lava o lo o agai i ai le atinaeina, faatulagaina o mea uma aua le manuia o si o tatou atunuu. Ae mo lenei itula, faafetai le maimoa mai, tatou toe feiloai i le vaiaso ua sola, vaiaso muamua. Faasoifua ia ma ia manuia.